Hey, friend, do you have the 你们咋都不讲话了嘞？ Friend, you're not looking well.